Zaj no mas nws yog ib zaj dab neeg uas muaj npe hais tias, ua neej nyob koj dua rhe kuv ib nplooj siab, ces cia tuag ua dab kuv mam li los dawj rhe koj ib nplooj plawv. Mas nws kuj yog ib zaj dab neeg nkauj nraug sib hlub nyob rau saum yaj no tsis sib tau, es yuav tuag ua dab los pauj tej kev ntsim siab uas koj daj tag deev tag koj tsis yuav ntawd. Mas vam thiab cia siab hais tias nej cov mloog sawv daws nej kuj yuav nyiam zaj no thiab. Es yog li ntawd cia peb sawv daws sib tw cog los mloog zaj ntawm no ua ke, ua ib txoj kev lom zem daws lub caij lub nyoog. Ces thaum ub txawm muaj ob tug niag hluas nkauj hluas nraug nyob koom ib lub zej lub zog, ua nkauj ua nraug los mus ntev ntev dhau ntau lub xyoo. Ces yeej los sib hlub ib txwm, ua nkauj ua nraug mus liaj mus teb mus ua dab tsi los ob leeg yeej ua ke, sib hlub los ntev ntev kawg nkaus. Mas tus hluas nkauj mas yeej cia siab tias, tus hluas nraug thiab nws puas yim sib hlub zoo npaum li ntawd nyaj tus hluas nraug yuav yuav nws. Mas nws niaj hnub niaj hmo suav caij suav nyoog tos tus hluas nraug tuaj nrhiav thiab saib puas yuav muaj hnub twg tus hluas nraug tuaj coj nws mus ua tus hluas nraug ib tug poj niam. Mas yog tias nyob nyob nws tau tus hluas nraug lawm ntshe nws yuav mus ua tus hluas nraug ib tug niam tsev zoo. Es tsis tas li ntawd los tus hluas nraug nce toj nws yuav nrog tus hluas nraug nce toj, tus hluas nraug nqes hav los nws yuav nrog nqes hav. Yog thaum tau ua txij ua nkawm lawm ces tus hluas nraug muaj thiab pluag los nws yuav ua siab ntev ua. Tus hluas nraug noj qab noj tsuag los nws yuav nrog tus hluas nraug noj qab noj tsuag. Mas cia siab ntsoov, tiam sis nws ib lub siab mas yeej xav rawv tias yus lam ntshaw txoj kev ua nkauj ua nraug sib hlub zoo tag npaum li no, yus lam ntshaw ntshaw tias seb luag puas yuav yus no uas, tsam nyob nyob yog muaj ib hnub twg yog tias nws tsis yuav yus no xyov yuav ua li cas lauj, yus puas yim hlub luag tag npaum li no lawm. Yog tias luag tsis yuav no xyov yuav ua li cas lauj, xyov yuav ciaj los xyov yuav tuag. Ntshe yog tias nyob nyob yog nws tsis yuav ntshe tsis pom qab ua neeg li lauj. Mas muaj ib lub siab nws yeej xav tau siab me me zoo li ntawd. Tiam sis hais txog ntawm tus hluas nraug lauj no ces thaum ntej nyuam qhuav tham ces kuj sib tham zoo zoo kawg nkaus, tus hluas nraug kuj yeej los ua zoo rau tus hluas nkauj. Tab sis dhau lub caij lub nyoog lawm ntev lawm zuj zus lauj, zoo li tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, tham dhuav tsw quav tham txaus tsw paus. Ces txawm cia li zoo li ntawd tiag lauj, tus hluas nraug txawm cia li zoo nkaus li tham dhuav tsw quav ho tham txaus tsw paus lawm tiag lauj. Ces tus hluas nraug txawm cia li tuaj sib lawm zuj zus. Ces nyob nyob tus hluas nraug txawm cia li mus tham tau ib tug hluas nkauj tshiab. Ces tham tham ua cas tus hluas nraug ntawd txawm cia li txiav txim siab mus yuav tus hluas nkauj tshiab ntawd lawm. Ces thaum yuav tau los txog ces tus hluas nkauj twb yeej tsis paub li. Ces twb tau peb hnub peb tag kis tom qab ces twb mus saib niam tais yawm txiv thiab mus noj tshoob xaus tshoob xaus kos. Ces tus hluas nkauj mam li paub ua cas tus hluas nraug twb mus yuav poj niam lawm. Ces tus hluas nkauj mas mob siab kawg nkaus li lauj, hnov luag tej zej zog cav nroo ntws hais tias tus hluas nraug mas mus yuav tau ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus li, nyob rau ncua kev deb los, mas zoo zoo nkauj loj siab thiab dawb mos kawg zoo ua poj niam kawg. Mas mob tus hluas nkauj siab tshaj plaws li lauj, tsis paub hais tias xyov tus hluas nraug ntawd mus tham tau thaum twg lawm ua cas tsis qhia nws li. Ces tus hluas nkauj thiaj li tsis pom qab ua li cas li lauj. Ces thiaj li hais rau nws ib tug phooj ywg kom mus pab hais rau tus hluas nraug hais tias kom tus hluas nraug tuaj mus ntsib nws rau nram lub pob zeb loj loj, es nws muaj ob peb lo lus yuav hais rau tus hluas nraug. Ces hnub ntawd ces tus hluas nkauj thiaj mus nyob nram pob zeb loj tos ib hnub. Ces tus maum khub thiaj ua tib zoo mus ntxhi rau tus hluas nraug hais tias, Koj tus qub hluas nkauj hais tias kom koj mus pug nram lub pob zeb loj loj nram qab zog nrad, es nws nyob nrad tos koj, es koj tuaj mus rau nrad tso, nws muaj ob peb lo lus yuav hais rau koj. Ces twb yuav tsaus ntuj, hnub twb poob qho kiag puag tim npoo ntuj khaum kiag tim npoo roob lawm, ces tus hluas nraug xav xav, Yus tsis mus los ntshe yuav tsis tag thiab, ces ntshe yuav tau mus ib pliag seb nws hais dab tsi. Ces tus hluas nraug thiaj li tuaj mus rau nram lub pob zeb loj loj. Ces thaum tuaj mus txog nrad ua cas tus hluas nkauj sawv tib pob nram lub pob zeb quaj quaj pos muag nti xwb. Ces tus hluas nraug txawm cia li tuaj mus sawv ntawm ib sab tsis pom qab hais ib lo lus rau tus hluas nkauj li. Ces nws txawm cia li sawv sawv ntawm ib sab twb ntev loo, ua cas tus hluas nkauj tsis hais ib lo lus rau nws li, yeej quaj xwb. Ces tus hluas nraug thiaj hais lus rau tus hluas nkauj hais tias, Koj yuav hais dab tsi rau kuv ces kav tsij hais, yog koj tsis hais lauj no ces kuv twb tuaj nyob ntev lawm, kuv yuav rov qab mus tsev. Kuv nyuam qhuav yuav poj niam tshiab thiab tej thaum kuv tuaj no lawm tsam kuv tus poj niam tos tos thiab nrhiav nrhiav kuv lawm, es kuv yuav rov qab mus pem tsev, yog koj tsis hais dab tsi lauj no ces kuv mus lawm. Ces tus hluas nkauj thiaj so kiag kua muag thiab tig los hais rau nws hais tias, ua cas koj siab phem ua luaj? Koj twb tsis yuav kuv, ua cas koj yuav dag kuv los ntev ua luaj? Koj puas paub hais tias kuv ua nkauj laug tag, kuv niaj hnub niaj hmo tos koj suav caij suav nyoog seb koj puas tuaj yuav kuv xwb. Kuv niam xav hais tias yog kuv nyob nyob tau koj, es koj nce toj los kuv yuav nrog koj nce, koj nqes hav los kuv yuav nrog koj nqes, koj noj qab noj tsuag los kuv yuav nrog koj noj, txawm koj muaj thiab pluag los kuv yuav nrog koj ua neej kom txog hnub tuag. Ua cas nyob nyob txog hnub no koj ho cia li mus yuav ib tug tshiab, es tau kuv paub xwb koj twb noj nqaij haus cawv lawm. Koj puas paub hais tias koj ua li no mob kuv siab npaum li cas? Yuav ua neej los ua tsis tau, yuav ua dab los tuag tsis tau. Ces tus hluas nraug txawm teb hais tias, thov zam txim ntau os na. Yog hais tias tiam no wb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum li no tsis sib tau lawm ces thov koj xav hais tias kuv yog ib tug neeg siab phem heev. Es txawm yog tias koj yuav tau los xyov puas yuav hlub koj thiab, es thiaj li tsis yuav koj. Es yog li ntawd koj txhob quaj lawm, so kiag koj lub kua muag. Es kuv siab phem heev es koj mus nrhiav ib tug siab zoo zoo los phim koj, kom nws hlub hlub koj nawb mog, es mus pib koj lub neej tshiab os. Ces tus hluas nkauj txawm cia li rov qab quaj quaj hais tsis tau ib lo lus li. Ces twb ib pliag ntshis ntev loo ces tus hluas nkauj thiaj teb hais tias, koj niam muab kuv ib nplooj siab dua rhe coj mus ci, hlawv kub hnyiab ua hluav tag. Koj puas paub hais tias tsis paim ib tee ntshav li mob npaum li cas? Koj muab kuv nplooj siab dua nyoos coj mus pov hlawv lawm mob heev. Kuv yog ib tug ntxhais xwb kuv tsis pom qab yuav ua li cas li. Tab sis yog nyob nyob es yog tias txawj ploj txawj tuag, yog kuv ho ploj ho tuag lawm lauj no ces koj nco ntsoov na, ua neej nyob koj dua rhe kuv ib nplooj siab lawm, tuag ua dab kuv yuav los dawj koj ib nplooj plawv kom tau xwb xwb thiaj li tag. Es yog nyob nyob yog tias kuv ho txawj ploj txawj tuag, kuv ho ploj tuag mus lawm no mas, kuv tuag kiag mus ib tug nab loj loj los mus kaj koj qhov ncauj los tho koj ib nplooj siab noj ntag. Ces tus hluas nkauj hais npaum li ntawd tag xwb ces tus hluas nkauj txawm cia li lem fias rov qab los mus tsev lawm lauj. Ces tus hluas nkauj los mus tsev lawm ces ua cas tus hluas nraug mas mob siab kawg nkaus li lauj. Ua cas hnov tus hluas nkauj hais tej lo lus phem phem ntawd rau yus, thiab tsis tas li ntawd yog yus ib tug qub hluas nkauj ib txwm tham zoo zoo lawm, twb tsis tau hais sib nrauj sib tso li ua cas txawm cia li mus yuav poj niam es hnov nws hais tej lo lus ntawd mas mob siab kawg nkaus li. Lub siab mas pawv xwm ntsim cuag lawv xuas cov kua txob kua tsuag tuav mos mos ntawd coj los mus las lawm xwb lauj. Tsis quaj los ua kua muag poob dawb vog li lawm ntag. Tus hluas nraug xav tias, ab, ua cas yus twb xav tias yus tsis tham thiab tsis hlub nws lawm no ua cas txog hnub no ho yuav mob siab tag npaum li no thiab, tab sis kav liam, yus twb yuav tau ib tug tshiab zoo zoo nkauj tshaj nws lawm. So kiag kua muag rov qab mus hlub yus poj yus sev xwb. Ces tus hluas nraug txawm cia li so kiag kua muag lem rov qab los mus tsev lawm. Ces tus hluas nraug ntawd yuav tau tus poj niam ntawd los tau muaj plaub tsib lub xyoos ntawd ua cas tsis muaj ib tug me nyuam li ntag. Ces ua cas twb sib yuav tau muaj plaub tsib lub xyoos yeej tsis muaj me nyuam li. Ho hais txog ntawm tus hluas nkauj lauj no ces tus hluas nraug ntawd txawm cia li sib tham li ntawd tag ces tus hluas nkauj rov qab los mus tsev ces tau ib lub xyoos tom qab ces tus hluas nkauj txawm cia li mob mob kawg nkaus. Ces txij thaum ntawd los mus ces tus hluas nkauj yeej tsis noj tsis qab pw tsis tsaug ces mob mob ces tus hluas nkauj txawm cia li tau ib lub xyoos tom qab ces txawm cia li tuag lawm. Ces thaum tus hluas nkauj tuag mas tus hluas nraug ntshai ntshai twb tsis kav tuaj xauj ib pliag li. Ces ob niag ob niam txiv thaum tus hluas nkauj tuag tag tau muaj plaub tsib lub xyoos tom qab los ob niag ob niam txiv yeej tsis muaj ib tug me nyuam li ntag. Ces ua cas tsis muaj ib tug me nyuam li nrog luag sab dab muag li. Ces mus nrhiav nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj los rau tus poj niam thiab tus txiv kawg nkaus li los yeej tsis muaj li ces nyob nyob ces twb tau muaj plaub tsib lub xyoos lawm ces thiaj li mam li ua cas tus poj niam ho mam li muaj ib tug me nyuam. Ces nyob nyob yug los ua cas yog ib tug tub. Ces tus txiv mas hlub kawg nkaus li lauj, tus txiv mas pawv xwm plhws ntshis xwb tsis pub leej twg zov li ntag, tus txiv mas zov rawv xwb. Tus me nyuam ntawd los kuj yog tus me nyuam pham pham dawb mos nyoos, tus me nyuam tub zoo zoo nraug thiab lauj. Ces tus txiv twb tsis pub tej hlob tej yau los yog niam pog txiv yawg zov li, tus txiv zov thiab yog tus txiv tsis zov ces muab niag poj niam zov xwb ntag, tsis pub ib tug kab tug ntsaum los mus tom mus plev li. Ub, tus txiv mas hlub kawg nkaus li lauj, tau muaj plaub tsib lub xyoos muaj ib tug tub kiag xwb mas tus txiv mas hlub kawg nkaus. Ces tus txiv mas yeej zov rawv tsis mus qhov twg li ntag. Ua cas nyob nyob ces tus me nyuam ntawd tau muaj peb lub hlis txwm nkaus. Ces muaj ib hnub niag ces tus poj niam ntawd ob niag ob niam txiv txawm mus ua teb no. Nkawd txawm mus ua teb rau nram vaj ces ob niag ob leeg yuav mus ua teb ces teb fab fab thiab lauj, yog tias ib tug zov lawm ces ib tug mus ua xwb ces ua teb tsis qeg li. Ces xav xav ces yog li ntawd ces txawm cia li tso ib tug yau zov, ces thiaj li coj ib tug yau coj mus zov tus me nyuam. Ces ob niag ob niam txiv txawm mus ua teb lawm ces tus me nyuam nyob pem tsev ua cas quaj kiag xwb mas tus txiv puv txwm dhia tuam phov ntws los mus saib seb yuav ua li cas. Quaj kiag xwb mas dhia tus phov ntws los mus saib seb yuav ua li cas no. Ces hnub ntawd ces ob niag ob niam txiv mus ua teb tav su ces txawm los mus ua su noj su. Ces nkawd txawm cia li los noj noj mov tag ces, noj mov tag ces ua teb tau ob peb hnub no lim lim thiab tshav kub kub ces da ib nyuag pliag tso. Ces lawv peb niam txiv txawm cia li da tsaug zog. Ces tus me nyuam noj noj tus niam mis ces txawm cia li tsaug zog, ho tus hlob los txawm cia li pw sab tod. Ces ob niag ob niam txiv pw ob sab ces nruab hnub nrig ntag. Ces peb niam txiv txawm cia li tsaug zog tag li lawm. Ces ua cas pw pw ib pliag ntshis ntev loo, ob niag ob niam txiv twb tsaug looj hlias lawm, hnov tus me nyuam quaj ib suab. Ces tus niam txawm cia li ntxias ib suab, Xav quaj no, cev tes los mus pom pom tus me nyuam pob tw xwb, ces rov qab tsaug zog lawm. Ces pw pw ib pliag hnov tus me nyuam quaj ib suab, ces tus niam kuj cev tes rov qab los mus plhws plhws tus me nyuam pob tw. Ces ob niag ob niam txiv txawm rov qab tsaug zog lawm. Ces ib pliag ntshis twb ntev loo, ua li cas tus me nyuam thiaj li quaj quaj tuam tuam taw pig poog pig poog no ho quaj tsis taus li, pheej tuam taw ntawm lub niag lawj. Ces ob niag ob niam txiv tsaug tsaug zog twb tsis hnov thiab. Ces tus hlob uas yog tus txiv ntawd tus muam yau uas yog ib tug yau ntawd na, tus hlob es coj tuaj mus zov tus me nyuam ntawd thiaj li hnov. Ces nws thiaj li tsa taub hau los xauj no ntsia no, ub, yog ua li cas muaj ib tug nab luaj nkaus li dab teg ntag, nkag ntawm tus mos ab ntawd lub qhov ncauj mus rau hauv plab lawm. Ces twb nkag tag lub taub hau mus rau ib yam cev ces tshuav nim no txij li uas lub duav los mus rau yav nram ko tw lawm xwb, ho twb nkag txij lub duav mus rau yav pem taub hau, nkag mus rau hauv plab, twb nkag tag li ib tshim mus rau hauv tus mos ab plab lawm lauj. Ces nws mam li qw nrov nrov tawg pleb nrees, tam sim ntawd ntaug lawj thiab ces qw tawg pleb nrees ib suab nrov nrov ces ob niag ob niam txiv mam li hnov dheev tsa taub hau los mus saib hais tias yog ua li cas. Ces nws, Neb sim ntsia me ab seb. Ces ob niag ob niam txiv mam li tig ntsia tus mos ab na ntuj, yog ua li cas tus tib tug nab, nim no cov niag nab uas thim phom hnab ntawm thim riam ntawd ntag lauj, luaj nkaus li dab teg ces twb nkag txim tus me nyuam qhov ncauj rua loj loj ces twb nkag tag rau lub plab ua hau lauj, nkag tag lub taub hau mus rau hauv plab lauj. Ces ob niag ob niam txiv ces niag poj niam ces quaj tawg pleb nrees tias, Koj txiv, yuav ua li cas no xwb ces quaj tawg pleb nrees tsis pom qab ua li cas ces tus txiv thiaj li nthos nkaus lauj no ua cas tawv tawv lauj cas tawv ces tus txiv tsis pom qab ua li cas li lauj. Ces tus txiv thiaj li rho loo rab riam los tib riam niag nab ntawd ko tw tu nrho ces thiaj mam li tuav kiag lub cev lauj ces muab lauj lauj ua cas tawv tawv ces mam lauj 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 ua cas lauj rhe los tau kiag tus nab lub taub hau los ua cas tus nab twb muab tus me nyuam ntawd ntxo tau lub plawv lawm. Muab lub plawv ntxo tau tu es lub taub hau lub qhov ncauj npuav rawv tus me nyuam mos ab ntawd lub plawv ntag na. Ces lauj rhe los ua cas tus nab npuav rawv lub plawv ntag, tom rawv ntawm qhov ncauj ntag, tab tom yuav muab nqos lawm hauv plab. Ces tus me ab ntawd ces thaum uas ob niag ob niam txiv hnov dheev los ces tus me ab twb tuam tsis tau taw ces twb siav twb tu lawm. Ces thaum muab lauj dhau los ntawd ces tus me nyuam twb ua ntshav liab vog tawm ntawm qhov ncauj los twb tuag lawm lauj. Ces ob niag ob niam txiv mas ntshai tsis ntshai lauj, quaj pov muag nti, ho tus hlob ces yeej twb tsis tau luag ntsia li. Ho niag txiv ces yeej xav tsis tag tias xyov ua li cas sim zeej no muaj tej tug nab nkag mus tom tus me nyuam lub plawv los hauv plawv lauj. Ces ob niag ob niam txiv quaj quaj sib qawm lias tam sim ntawd muab tus me nyuam puag kiag ces tus me nyuam siav twb tu lawm. Ob, tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Ces tib pliag ntshis ntawd tus txiv mam li nto dheev txog xav kiag tau tias, Ob, thaum ub tus qub hluas nkauj nws hais tias nyob nyob ua neej nyob, nws dua nws ib nplooj siab no, nyob nyob yog nws tuag ua dab nws yuav los dua yus ib nplooj plawv no. Nws tias yog nws ploj ntshis los yog tuag lawm no nws yuav tuag mus ua ib tug nab loj los nkag tho kuv ib nplooj plawv no. Tab sis ntshe yus niag laus lawm nws los tho tsis tau, ntshe nws thiaj los tho yus tej me nyuam, qhia kom yus paub hais tias mob nws lub siab npaum li cas no pob. No ces tus txiv mas quaj heev tiag tiag lauj, mob siab los mob, npau taws los npau ho, xav xav ho nco txog tus qub hluas nkauj thiab ces ho quaj thiab lauj. Ces ua cas ob niam txiv ntshai dhau thiab ces quaj quaj ces txawm cia li nyias ntog nyias tag ntawd. Ces twb ib pliag ntshis ntev hlo, ces tus txiv thiaj li mam li rov qab ua siab taw khawv los muab tus me nyuam ntawd puag ntshis ces thiaj li hais tus poj niam thiab lawv los mus tsev. Ces thaum los mus tsev ces thiaj los mus ua dab ua qhua tag. Ces twb tau ob peb hmo tom qab ua cas tus hluas nkauj txawm cia li los ua npau suav rau tus txiv hais tias, tus txiv txawm cia li mus nram teb no ua cas mus txog nram kev tus hluas nkauj tsab tsab nyob nram kev mas luag ntxhi zoo siab hlo. Tus txiv mus txog ntua ua cas tus hluas nkauj sawv nram kev tos ces tus hluas nkauj hais tias, koj tuaj mus teb los? Ces tus txiv tias, tig hlo ntsia, yog tus hluas nkauj ntag. Ces tus hluas nkauj txawm tias, tus txiv tias yog no ces tus hluas nkauj txawm cia li nam tiag los ces rho loo ib rab riam los ntag, los muab tus txiv dawj nplooj plawv ntag no ces dawj kiag tus txiv ib nplooj plawv lawm no lauj. Rho rab riam hno kiag nws hauv siab rau hauv ces dawj kiag tau nws lub plawv los ces tus poj niam thiaj tias, koj paub lawm los kaj? Hais tias thaum ub kuv yeej hais rau koj hais tias yog ua neej nyob ces koj dawj kuv ib nplooj siab lawm. Nyob nyob tuag ua dab kuv mam los dawj koj ib nplooj plawv no koj paub los kaj? Mob koj siab npaum li cas, mob koj lub plawv npaum li cas ces mob kuv lub siab npaum li ntawd. Ces tus txiv thiaj tsim dheev los ub ntuj teb ntuj tag hmo. Ces tus txiv xav tsis tag li lauj, ua kua muag poob dawb vog xwb. Tsis pom qab hais tias yus ua txhaum lawm ces lawv thiaj rov qab los pauj kev ntsim siab. Ces tus txiv txawm cia li quaj quaj ib tag hmo ces tus poj niam tias, koj txiv ua cas koj ho quaj quaj na, tsis yog koj nco nco wb tus me ab es koj quaj los? Ces tus txiv tias yog. Ces sim neej no nyob mas yeej tsis qhia neej, txawm tuag lawm los yeej tsis qhia dab. Hais tias ob niag ua nkauj ua nraug zoo npaum li cas nws tsis yuav tus hluas nkauj, tus hluas nkauj thiaj li los tsim thiab los txom nws, tsim txom tsis tau nws thiaj los muab tus me nyuam tsim txom pauj. Mas yog li ntawd zaj ntawm no lauj no ces kuv kuj muab piav los mus xaus txij li qhov no rau peb sawv daws tau mloog. Es vam thiab cia siab hais tias nej cov mloog tag lawm los nej kuj yuav nyiam mloog thiab. Es thov foom lus zoo kom nej cov mloog mloog tag los ho tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es sawv daws nyob zoo. Ntuj yuav me kab me noog, txawm lub sij hawm nrog mus ntev npaum li cas los nej yog tseem rov los quaj tsob ntoo qub, cas tus neeg kuv hlub ncaim mus lawm ntuj teb ntsiag moo to, tsis hnov xov tsis rov los. Nej puas paub tias nws ncaim mus dua twg lawm? Me kab me noog qub zog zaws, koj ncaim kuv mus dua qhov twg lawm? Tuaj txog wb tej qub chaw txiav twg to, thaum ub koj kuj pw zaum ntawm no. Me kab noog qub kho siab zis, ncig mus txog tej teb ua no, ntsiag mus rau qhov twg los tsis pom koj, wb tej chaw so twb cia quas pog. Ntuj teb ntsiag to, tsis hnov koj xov, puas nco txog kuv yav thaum ub? Sib hlub tuaj tej ncig yeej, ib tag nug mus tsaus ntuj, los wb tsis hnov ntshav ntuj kub. Dhau ib tag hmo duab li nram, kuv lub suab rab tshuaj seej yeej, koj tej me thov tsev tsab koj sawv, zaum no kuv nrhiav tsis pom koj lawm. Ntuj nrhiav tau, tsis hnov koj xav, puas nco txog kuv yav thaum ub. Sib hlub tuaj tej ncig yees, ib tag hnub mus tsaus ntuj, los wb tsis hnov tshav ntuj kub. Nrhau ib tag hmo duab li nrag, kuv lub suab raj tshuab seeb yees. Koj tej me thaj tsev, tsab koj sawv, zaum no kuv nrhiav tsis pom koj lawm.